di bagasan Borhinon taparade marohata jumolo ita martangiang di bagasan rohatabi. Amin. Mari dehitas yang dupede nomor 70 ayat 1 dokot ayat 2. Mari kita hidup guarni Dewata Ama, doa guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doa guarni tobe porbadia. Amin. Tawerima ibu ni haporsiani jalan apa ujuk kosa, ima Yesus nama nonton parsilamuni, sikap nilasti roha tohap naikian, sodietongi hailau, gawe gudul disiamuni habangsani Dewata. Paingon-ingon hamuma ibana napa tahu-tahu karaluan si somoni dopak ibana sian akka sifat dosa asa unang marnaloja kamu unang adate kamu haleluya martangi yang mahita ale Tuhan Dewata amanami na dibanwagijang asi maro kami halak na balyo di idako nagogodo musunami say kaludo kami dibahen alami hagaliw namin. Di baheni mupangido kami tuho, say pargogoy jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite panahon ni anak kapolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amin.
Amin. Marede ita sian bukede nomor 152 ayat 1. Jadi diarakan Yesus ma nasa 12 jalan dokma tu nasida nanakok mahita tu Jerusalem jala tulus ma tu anak ni jolmai sasudena na tersurat di aka panuliran ai pasahata ma ibana tu aka parbegu gabe isahana lea anna jala tijuran nama ibana dungi mulak mangulu ma ibana diari patulukan alai dan dia tusi nasida agia otik siani nabunido katai sian rokan nasida dan di botol nasida nakina tahun nai dungi di pasar akasituan limi do aka parisema rapot godang di dok nasida ahana bahenota ailando tanda di bahen halaki molo ita pasobu ibana Porsia mahalak salubukna tu ibana gabe Roma halak Roma ngarap pastanota dohot bangsota alai hema sada sian nasida imasi kaya pas situan imalim di nasa tauni tidak ma tu nasida nakurang roka dohamu dan dipikiri rokamuna denggado mate sehalak kumokop natoropi unang lama bosadok bangsoi alai dan siang rohana sadiri di hatahoni ala situan imalim ibana nasa tauni ubaya na disilirakon nanay mate ma Jesus kumokop bangsoy alai tahe dada kolang lama kokop bangsoy alai naik pakumona akka anak ni debata akka nama serak dobe laho pasadahon asa olah nisadari mantuk manasida lama musa ibana alai didok nasida ma unang ma dipestai sotung dutur natoropi marede kita sian bukede nomor 77 ayat 1.
inganan ni si Lazarus na sinunggul ni Jesus siyan namate. Jadi di bawah nasida madisi panganon ujuan di ibana. Si Marta do makubasi, si Lazarus masada dengan na mangan bisi. Gabi di bawah si Maria ma sahati miak nardus na arga na somasal. Dimyaki ma pat di Jesus, obuk nama dibaken mangalaku. Jadi digoki uap ni miyaki ma bagasi. Sada siang akasi siatna ima si Judas Iskariot nanaing maceheng ibana madok. Buasa sodinadis miyaki arga 300 rupang baik si leo-leo mian di akana kobus alai dadana kobus sinarikonna ubayana nido ibana soni panako do ibana tahe diusung do asi-asi ni halak aitu ibana dipasahat kuroi. Dongini na Jesus ma pasobu ma ibana ay parade doi kiratu ari kata tamupi ay toktong do adong na kobos di toma-toma muna jala asal makolo kamu tarpatong kamu do nadenggan tunasida alay ang buaw dang manoktong di kamuna itak ni natarbahesa do na di ulanay nama joluani do ibana mamiyahi pamatakku songon dina manano. Situtudo hatakon tu kamu. Manang di dia dilihat portibion di jamitakon muse barita naulion. Hatakonon na do nang nabinahin nai gabe baritana. Dungi torang niari nai dibege halak na torok naro tu pestai. Naneng Roma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida maaka mare-mare lama nunung ibana kuhut maco-jokon Hosiana pinasupasu manaro makite goar ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapat Yesus ma kalau disada ima dibuduli khobar tuna tersurati unak komadiar ale borusion idama rajam donaro masih hudul di anak nih halode jala halak parise dohok bebas yang natoropi mandok tu ibana orai atong akka sisiami guru alainin nama mangalusi kudok ma dihamu out maukom nasida majojo ma akka batuan alai dibawati si bolisido si Judas nama buat Iskariot sahala sian nasab puluh dua. Gabela ibana mertutup doho akka situani maling rapon akka panunggani manang dia dalanna pasahaton ibana tunasida. Jadi siang lastirokan nasida marpadan manasida mangalon hepeng tu ibana dioleh si Judas mai jadi dilului mantiki naune pasahaton ibana sosian pamotoan ni natoropi. Mari kita yang PD nomor 178 ayat 7.
akanin nama. Tu dia ma paturena diko panganon paskai dipangidoroham gabe didok ma lako mahamu tuhutai manopot sianu dok kamu ma tu ibana tona digurui nadapot nema tikiku diko ma sorang lamangan paskai rap dokot sisiaku. Jadi saut ma disuruh ibana sisiana 2 halak jala didok ma tunasida. Mololau kamu tuhuta pajupang mahamu disi dohok sada halak nama musuh aik sahudon. Ibana ma ibuton kamu. Tu ibana ma dok kamu. Di dia do bilut inganan asa disi kupang kami paskai. Jadi patudu konon nama tu kamu inganan. Bilut perkicap sada nalabas. Natipak kinepakon disima dipature kamu dihita. Jadi borkat ma sisiana dibongoti ma utai. Jadi jupang nasida manutu somon nanidok naik. Gabe dipature ma paskai. Asa dunggot ari ehema Yesus dokot na 12. Jadi dinamangan nasida ehema Yesus di tanggal ma ulosna dibuat ma basahan ditapolkon tu ibana diusehon ma air tu sabong dungi diburi ma pakni akas sisiana diapusi ma dohot basahanna na tinapolkon nai dungi saha ma ibana tu si Simon Petrus jadi didok ma madok ibana tungko ma ale Tuhan ma muripatu dungin na Yesus ma mangalusi ibana dan dia tusiho pabahenaku natuho ang hulway musebe boto ongui dungin do si Petrus ma tu ibana matua tanoon dan buryongmo patu dungin na Yesus ma mangalusi ibana molo so buryoko dan tartoha ko diaw dungin na si Simon Petrus ma ale Tuhan unang makolan patu dohok matangan 60. Gabe do Yesus ma tu ibana halak na maridii dan ikobe burion ay nunga sude ibana ias nang ias do ang dohamu alay dan luput kamu ay ditada do si pasahat ibana ubay na didok dan salkot kamu ias asa dong diburi Yesus pak nasida dipake mamuse ulosna kudul ma ibana didok ma tu nasida ay dia tusi hamu do papahenaki tu hamu diguar hamu do au guru do Tuhan jadi tuledo padok mudisi ay ido au tutu asa molo au Tuhan jala buruna mamuri pakmuna tamama nang kamu masih buriampat ay sitirodo kulekon tu kamu asa dibayar kamu songon naku bani tu kamu natutu situtudo naku dokon tu kamu dan kubaga anak somang sian iduna dan sumurung suruan sian namar suruh ibana mola diboto kamu martua mahamu manglakosa. Mari dipahita siya buka dia nomor 24 ayat 7.
pasahaton au. Tong domian ujung ni anak ni jolmai songa matar surat hian. Alai marjia do hala napasahaton anak ni jolmai. Tabonan unang masanga tubuh ibana tu hasyamano. Alai adong masada sian akasi sian nai. Nahudul jumonok tu ibana kakolongan ni Yesusi. Ima dihilak si Petrus jadi ninda mama do ibana. Sukuma ise nanidok nai. Jadi dipajonok ma telabung ni Yesus madok tu ibana. Tuhan isei gabe dialu si Yesus ma ia tusi kulehon nasa topik na sornoponon ima ibana. Jadi di sornopoma sa topik dilehon ma tusi Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dong diboduti dibomoti si bolisima ibana. Dongi do Yesus ma tu ibana. Kumatok maula si ulamu. Asa dong dijalo si Judas nasa topiki. Pitor lao do ibana tu balian. Alai borngima ujui. Jadi dinamangani nasida. Dihidak Yesus ma roti. Dipasu-pasu ma. Diponggoli ma jala diparlekon ma tu aka sisiana. Huhut ma didok. Jalo kamu, pangan kamu, dagiku doon. Dungi dihidak ma panginumani. Didok ma mauliate. Dilehon ma tu nasida huhut ma didok. Sudah kamu manginu siani. Ai mudarku doon mudar parpadanani. Nani usekon kumokok torok jolma baken kasesaan di dosa. Alai kudok matu kamu. Nasotupa be inumokku olak nion sian parbueni hau angguri saat odi arisogot. Disima inumokku na ibaru rap dohot kamu di harajau di dama. Marede hitas yang bukede nomor 150 ayat sada. Disima didok Yesus tu nasida. Salubuk do kamu naing targasit mida audina sabornino. Aina tarsurat do lobutaku ma parmahani. Gabe maserma biru-biru nasa pumuani. Alai ni nasi Petrus ma mangalusi ibana. Agia sude nasida targasit mida ko angkuau nasotupa targasit. Alai nina Yesus ma mado ibana. O Simon, Simon, nunga dipangido si bolis naing sege omu hamusongan dahano. Alai audo manang yakoko unang mitok haposyomi. Jadi dumbulang sogo proham parbuboy ma rohani akka hahanggi. Alai nina si Petrus ma mado ibana. Tuhan, nakobas doa mandonganiko tu kurungan nang tuhamatean pe.
Yesus ma. Hudok ma tuho Petrus dang martahuak manuk saborninon sojolo tolu kali soadakomu naso tinadam au. Mari dengitas yang kede nomor 120 ayat 1-22. Ajari saluku ruas ni kurang lau macalo mangapusi katang dohot mangau kon ditongan ni mulu nami asalamat go kami Tuhan di akana masa nanai adupan nami tutiki ali nanai go asimarokam martongo toko mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Kuria di tumangka tubuh jamita yang memenami ina nami di pertanyaan pasyon na perjulu di bagasan bominon. Iman akan surat di Yohanes pintu 10 mamuka maisya ayat 10 sahat 15 ujakama dihita. Di goa kamu doa guru jala Tuhan jadi turedo padokmu na disini. Ai ido au tutu asa molo au Tuhan jala burumuna mamuri patmuna tamama nang kamu masih buriang pat ai sintiwo do mulai kontu kamu asa dilai kamu songo nang kubaini Tuhanmu kujaha sahalinai ayat 15 ai sintiwo do mulai kontu kamu asa dilai kamu songon naku bani Tuhanmu ido iyang do sahana diamu amanami inanami sahala panurat buku sahala teolog nama guar William Barclay dido ibana dido sahala William Barclay dido ibana tidak ada orang yang lebih dekat dengan sesamanya daripada orang yang hidup dekat dengan Allah. Tidak ada orang yang lebih dekat dengan sesamanya daripada orang yang hidup dekat dengan Allah. Lapatanna molo sojono dosa sahalaki tuado pani debata manang tu debatana dangkar bain ibana dengan pasorana manang jono tudongan jono. Jala menetapai ibu di perdalanan inguluta saat tubagasan sadarion sudah do kita naik meniru Kristus. Jala jolma di tongan inguluna godang ragam motivasina laho mangiluton Kristusi. Adong do deba ala nang dilego Tuhan Yesus mangan
ala nam di pamalum siang parsahiton, ala jupang aka nasinita do sinakap ni roha diuton Yesus. Ala bukado molo masa kegagalan, masa parsahiton, masa nasuhar, tu pangiduata, tu pikirata nang dihapor siapa. Tayo todope Yesusi, bukado malah berbeda nang pikiri dohot na masa di tengah-tengah ni ngulita. Tayo todope ibana mana kita mengabaikan dia. Kurian itu kata moldo memang maiton Yesusi. Jala moldo gabe sisean. Di dia nama molo dipanggil do kita lako maswadaho diri. Molo dipanggil do kita lako patutoho diri. Alaniaha alam memang secara psikologis, jala secara umum sudah jolma do butuh yang namanya aktualisasi diri. Sudah jolma do butuh pengakuan, butuh penghargaan akan dirinya. Di balik keinginan ima adong ma rohabiar na tubuh di tengah-tengah ni muluna. Nama dok bukadoau moloso dihargai. Bukadoau moloso diakui keberadaan. Alani ima godang na berjuang di tengah-tengah ni muluna buhama asa dapok na penghargaan ni. Buhama asa dapok na pengakuan ni marhite-hite na mangalului hamurau adong may patupa lako mangalului penghargaan marhite-hite pendidikan ng tibo, marhite-hite prestasi, marhite-hite jabatan, dohot mangalului pengaruh tuhala na adong di kumaliang. Dohot lana asing. Dia mama nami inanami marhite tubuko diputar balik ko Yesus ma akan masa siang konsep berpikir ni jolma laho mengaktualisasi diri na adong di portirion siang kenyataan na masa di tongan ni mulu ni Yesus. Dohot di tongan ni mulu ni akasisian na kita pea di humaliang tak. Ima taringo tu harga diri dohot kebesaran. Tido ibana makite ayaton di gor kamu doa guru jala Tuhan jadi puredo pada muna disi ai doa itu. Mula di Tuhan Yesus guru dada lau patuduhon asa diparsanapi asa holan mangido diakui adong pengakuan jala adong laho patuduhon sada kehendak di tengah-tengah di mulut Yesus. Alai lain dohononna asa diida jalan di posisiani buhado nasida mangatusi buhado nasida mangaupon marnida adong na tersembunyi di balik nih na pinasahan nih Tuhan. Ido upan di ayat 12 mulut tajaha di do ibana sohonon. Ayat tu sihamudo pabahinaki Tuhamu. Nomor 8 Yesus didok atas yang guru di patuduhan ibana bohado sahala guru dada kolam gelap dada kolam lao di pasangan alai patuduhan sadatiruan dia matuduhan na pinatuduhan ni Yesus makita terpukau didok ibana nakin asa molo au Tuhan jala guru muna mamuri pak muna tamama nang kamu masih buriapan. Di patuduh ibana sada tiruan bohado laho makobasi bohado laho melayani bohado laho patuduh sada tiruan sasitongnan yang daki adong tradisi na sahala guru mamuri pak misisiana justru sebaliknya do sisiana nanai mamuri pak ni guru na alai ditumpukan justru diputar balikan Tuhan Yesus jala di patuduhan ibana tiruan ini. Nah, naik bohongan na disi bohong
ibana. Alai dipatuduh jalan, dipatau ibana lako patu pahom sada tiruan. Bunda Teresa liado madok songono, satu teladan atau satu tiruan itu lebih baik daripada 1000 kata-kata. Nuaingo gorang dojoma geragal gabe tiruan alamiana paguraku makatai sian napa tuduhon mana berbuat. Paguraku na berargumentasi sian na bermeditasi. Paguraku na kolan mamudai sian na patuduh kata manang podanay makite-ite perbuatan. Alani dipanggil makite terpukong bukan dari tagabe tiruan patrona gobarana ima Tuhan Yesus. Narade patutoru diri, narade kumokok jolma perdosa, narade laho mangalego diri na kumokok jolma. Dada alani kabujota manginang, dada alani harinda sota, dada alani kabuyota. Mana harinda sota roti ibana marite tahian, parminggota pertanian harta. Alai ala dipatuduh ibana kolong yang atau mola dipatuduh Tuhani gabe tiruan teladan bukan kita di tengah-tengah nih luta, di tengah nih keluarga, parsa orang di tengah nih kuliah. Bukan kita di tengah dipanggil gabe pribadi na peduli mangulu di bagasan kolo nama kobasi kumaliang. Mahite nalang dibaharui roha pikiran tak aporsiota di bagasan Tuhan. Asa songon ayat 15 di dok Siti Ruodo mulai Tuhanmu asa di bekamu songon nak ini Tuhanmu. Dohot edeta di nomor di buku ede nomor 725 ayat 11 tolu. Gabe Siti Ruo kita asa gabe pasu-pasu mulut tahun. Di tongan ni kuliah dohot di tongan ni bangsota. Apalagi di namasan lain. Asalamat bobo kita alani ini tapatuduhon seret nerokata di angka pakobasyota namaragan. Tapatuduhon jarata hamuluhon mahatan itu kata asalamat bobo kita. Tahu mahita gabe tiruan akan aporsea di pakatayon di kolong niroka di parami. Diado pani dewata nang tugumalian. Marbobo mahita laupatu kauni jara Tuhan nama masuk-masuk kita. Amin. Martaban kita. Melihat tema alih Tuhan, lunga diajari ko kami jalan di sumburoko turoka nang porsion nami. Hatam si paimo mudi kami lako gabe tiruan. Somoko napatupa tiruan di akka sisiamu dohok dingolu ni akka naporsiai. Alani ajari kami patupakon na hinalomohon ni roham. Asa ketiki arena nembok di bagasan kelas ni roha, di bagasan kolong, di bagasan gogo nasiapui. Tau mahami lako makobasi di toman-toman ni kuriang. Lako menguruti ragam ni akka ulang nami di tonga ni keluarga nami be. Di parsauran nami maradopon kumaliang tarumobi alih Tuhan dia do kami. Orang betutu nama baik kami mabiar. Tarumobi di akana masa di situasi di negara nami. Alai mapos ni roka kami tuado kamu jalan manong mahami nian lako mama sauko unang matele mabiar lomos tahu tak kami Tuhan. Alai manang dia pena masa poso kanani kodo nagabe dongan nami jala kodo Tuhan napatawa kami salutna lako mangatusii jala marnida di bagasan hasil kami atau pergogoy luas mahata yang di bagasan kanang pikiran nami luasan ni Tuhan malas ni roka lau patu pahoni asi maroka pergogoy nang saluhut ama nami ina nami ruas ni huriang nang dohot akka tiyan ang kondosida tuho pasangan nami koma Tuhan namadongani
jala masu-masu mulu nang ulo na sida. Nang saluhut akka Panginoon nami Tuho ngapasatunan martinani mau Tuhan jala oloi kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Martanya kami Tuhan jala jumlah sesa dosa pamanusiaan nami. Amin. Mari deh kita tapasahat pele atas yang bukede nomor 22 ayat 1 doa ayat 2. Upasar kami masya nani lemi tu kami pela nama Tuhan. Saja lemai dari waktu khusus di julu. Pasu-pasu mai jalan moti asa upah saya kami peliamo. Patibulkan harajamu di tengah-tengah di kurian dohot di portilio. Bukai marokan kami mari kita todip. Asalam tanda kami godang isi lemi tu kami. Asalam gigir kami medok mau lihat Tuhan. Mari kita hite Yesus Kristus Tuhan nami. Rak mahita mahido ditangi yang ale amanami. Ale amanami na di bagijan, saya pinabadi yang maguam. Saya hormat harajan. Saya sahur malam menerokan di banatong arsoma na di bagijan. Leon mami kami sadarian hamuluan siapa. Saya sama dosa nami, sama kanisa nami di dosa di doa nama dosa Tuhan. Una kami togyo tu pamujunan, palua mahami siang pangaku. Ay korona po ng harajao, doon mabubuon, rodi hasanapon, saliling-liling na. Amen, asin nirokan ni Tuhata, Jesus Kristus, olong nirokan ni Dewata Ama, do pasaran nito di porbadia, na manungani jalan masuk-masuk kita sa lubog na. Amen. Oh